मोदी जी जिंदाबाद। और हम लोग का Media person ta alanglitum aphan ta choro parpiklo. Nelitum pini lapuson kopi apotsi kachesong nangkok mate rat athengno cheklang nangkok lake anuttin ta chinilo Hamren homosti arat. Bon ma atok ano pen kedanglo. Anuttin ta chini-et. Lasi nelitum abang kopisi kipudun ma kachethan dunji abang ke rat athengno paklang dunji ke lapulo. Alangliphan nelitum monit pamanlo. Monit apaman anuttin ta chinilo. Congress ahut, Congress aningkan ahut, ningkan 15 choklo lapen puthot vangthulo BJP sorkar vang pen ningkan 5 choklo, ningkan 5 pen ningkan 15 pen ningkan 20 plenglo dei. Alangphan monit pamanlo lapen netum pangni longlo. Netum aki-ik kelok kipupe bin pen netum ining samjin pen netum isi a-vote kipidun pen alangphan karjap pen pahailo. Lapen netum ko-an nening chethe lason apor netum aphan nangkerap apor doji, apor doji, apor doji pu netum kanghong pen ajat ta nelitum pudunde. Sitame nelitum ningkan 20 pacho-et pen apor kopi apotlo te Nokterang arat pen kedanglok arong arong atok atok arat nang atum aphan langledet ke. Nane rong arlo lutpo latrine aso ahem, latrine ingda dorde lahelo ma ningkan 20, 25 alang EM kang pen la rong arat aphan kerap la-an cholo ma paklang thekpo. Non ke nelitum ta ka-demand ke lapulo. Rong arat Hamren homosti arat netum ta kethek dolo. BA kepass atum ta dolo. Lapen BA pass athak athak atum ta dolo. Ante halai atum aphan paklang ponnoi. Akam avarsai pi ponnoi. Sakuri le the-o le kapupe pusita. Kopine 4 grade asakuri hayu pek ponnoi. Lapen rong ajo atok ano along tovar keme ponnoi. Lang ponnoi. Lahai si kenangji mati. Rong along inut banghini aphan, isi a-PS along pen inut president secretary aphan konane lakh 2 lakh 3 akam pek ponlok apot lahelo ma. Ningkan 10, 20 pen la pipo. Anke a-payment ta pipe lahelo ma ante itum rat aphan nangkelang. Lasi nelitum ke, neli ta non ke aphrang pen kedodun jo keklem abang dolang, keklem abang dolang pusi neli ta ajat ta neli politics along pen lut ta lutdunde lapen neli non adihu ta neli ning hanghelang. Puthe alangphan ningkan 20 pachodet pon. Kopi apotsi rat aphan lang thekthedet rong arat aphan. Laso abang ining ke-oi mate ining kepungsi penang an arat atum aphan klem dam rapet nang pusi laso ining kepungsi netum chepaklangdun lasi nelitum ke ajat ta nangnelo ka-demand abang ke lalo. Hamren arat kenangji abang ke lalo. Candidate akimi vang nangpo lapen itum kachinghon sar sarlong kibe aphan. Pini abang ke netum ladak kevang nangkok abang ke kopi aphansi kevang nangkoklo. Ladak pen abang ke nilo. Netum abang ke isi kesung, kesung thepiklo netum abang ke. Ladak ke angton arat ta do jo, ko-an ne ke-ong dak ke, ladak ke inut abang dovong, plangvong ko abang kalilo, Karbi de Karbi jo, lason kesung atum saidelo. Mok chupa chujur jaran ta ladak do. Pi apotsi kevang nangkoklo, latum kesunglo. Netum aphan kesung abang ke netum thepik. Pi apotsi netum thepiklo. La alang 15 years mandate tangdet ta, 15 year mandate ta netum aphan kopisi kedolo. Netum youth ta pangbong ekdom jo. Cham thang ta ave. Youth atum ta. Ene ene si netum ke pori cholo. Kopilo ante lo ya, netum along kedolang ke. Anke inglong nathu pen ta, inglong alang 15 years kedo. Inglong nathu pen komat ne matric kepass first division ave. Klangkle, klangkle bo. Nong ta klangkle. Hala pu pen ave. To kapori avelo, avelo. Hala ta sports komat, sports pen ta konat ne palidundetlo. Thang ta ave. Schools ma ta alang khuli pame kai pu ta ave, teacher langdam ta. Nahok adim ta teacher ta fulfill ave, langdamde. Netum kesung ko-an ne, anke ko-an ne la tovar main road ponjong jong ko pulo. Atok atok adim ta dolang, keso ke-un-e ta ko-an dolang. Lapu nathu ke netum Kheroni Dongka an ke vang ke sungpik. Hamren homosti ke sungpik. Hamren homosti kosonsi vangpo, inglong saide. Hospital ke vang an ta sung un-e. Non ta Serlong kibe nangrapsi asap sap sap an ta keso ta. Hala nangchechaksi netum ta ne ta jo la-et ta jo. Ne ta keso non et ta damlang. Anke ko-an ne kesung netum aphan thangta netum aphan pipe. Anke alangphan chingki damnoi, alangphan chingki damnoi ta. Monit hijan ke, isi eman do, kalima kalang. Kalang, kalang. Monit ke ekarjong do thelo, kong-er sama akeng dam theklo, tela aman apeng dolo. Doma ave. Dolo. Sitame non ke, inut ajongjong aphan ta Karbi Recho aphan ta nang-ekorli puke lake damde. Ako neliphan ta lo. Neliphan ta alang nangtheklongle pin ta, men neli ta inut Association of West Karbi Anglong along secretary lo, neliphan ta damnoi ta pu. Komatlo nang damnoi ta. Lake aron re, monit hijan pude, reng-ak amonit mate eman chipi seroi neng. Non itum kopusi ke dodun theklang ta ko. Dodun. Dodun. Ladak ke abang ke nelitum CEM sir aphan ta choningriji. CEM sir lo kachingki menai lo, alangli pi apotsi CEM sir lo ateng chidundedetlo. Chidunde mate la ningkan 15 years kedo ta. Non abang lang-o yo, non ladak ke kopilo, sar Sarlongki Bey chingki mesen ladak. Poisa pen nong nangli vang ma, la vang ma, la vang. Poisa pen nong vang kali lake. Poisa pen kevang amonit, poisa pen CEM sir aphan ta choningrilo. Lasi nelitum aphan poisa pen tong kevang amonit kali nelitum ke. Ining aklong nanglarpi nangji pu manjo. BJP ke nelitum charjap hipo. BJP si doko. Same la jongsi ticket la sar Sarlongki Bey aphan nangpipedet pulote nelitum ke laso a-vote ke kopi pone manghulam po yo. Lasi non ke arat dopik. Neli along ta a-PS tin men dak ke dolaplo. Ako amonit aphan langdetnon sob arje dai sivet. Mane keklar chen, mane keklar-o pu atum ke avelo dak ke. Lasi non abang rat lo. Inglong asor lo, itum inglong side lo, kali ma? Side lo, komat lo, kerap, kerap re bo. Sarlongki ticket lo. Ningkan 15 alang chuet lo, sitame laso angbong Hamren arat ke angton ta Mohonsing Timung aphansi vote kejok lo. Laso pen angbong alang development keklemji ke ave, anpen pini contract thika pini pusitame Hamren arat ke vote jok cholo, keklem abang ke kam jam halak halak kuti kuti ke Madhav Bora aphansi kapaklemlo. Honsing Timung pune pune Diphu, halahai atumsi lakh lakh tangka kacholo. Hamren arat atum ke ansi ta four wheeler kechevekji abang ta avelang, bike kechevekji amonit avelang. Lasi itum abang ke Hamren arat ke laheno kematha. Honsing Timung ke non apor vote pajok nang alangphan. Itum Hamren arat ke jokjelo ke di. Madhav Bora le alangphan vote pajok nang. Itum Hamren arat ke Mohonsing Timung aphan jokjelo ke di. Laheno itum kenangsot. Kam jam pen chenglok sitame mane amonit amen pen pipo bangkoi nangpacherapdunji ke la punji ave nangtum ke kori nangtum ke kam klem un-e puji. La koson nangtum ke chiklo. Contract nangklem ni ho. Lasi itum non ephong abang ke la non election along abang ke BJP high command atum sitame mathapon nangpo je Mohonsing Timung ke klem an klem-etlo, alang ke kesarlo, angno kangthonglo. Nangli mene pusi. Ha konatlo ne? Hamren Karbi Anglong amonit ta kali, ta pura amonit, Nagaon district amonit. Sitame alangliphan Hamren arat aphan nanglangji mene pusi Hamren arat atum pehai pen Congress ajen ta alanglisi EM kiba cholo. Alangli nanglangle, ako puthot non BJP sorkar ta alanglisi EM malo. BJP sorkar ta nanglangji ma pu rat atum vote joklo. Nanglangle, tovar pen kechenglok, kesung adon tin, heme jangre aphan ta kerapre. Okol Mohonsing Timung kelang ke inut banghini contractor kacherap atum pensi alangli ke chemechok. Yes. Hello. Pini abang ke, ilitum abang ke ini oi meme, kachisong nangkok, pa pini observer ke abang kedun nangkok, kevang nangkok abang ke ilitum Mohonsing Timung aphan ke nangnelo, alangliphan ke. Nangnelo. Pini anta pilo Congress adin ta papardetlo, non BJP ta pehailo, alangliphan joklo, ilitum Hamren arat ta joklo, anuttin ta joklo. Kami non aphai phai abang ke heme jangre, kipi kithi ta vote kedo atum an ke, vote kave atum an ta alangliphan ke osomar atum an ta non aklim jo lang tuli non. Anuttin ta BJP aphan ke aning dok, sita Mohonsing Timung aphan ke aning dokdetlo. Nangnelo. Hamren arat kar-i abang ke non ove kimi Sarlongki Bey aphansi ticket nangpi pini pusi abang. Lalo, alangli halo Hamren arat aphan kesung pen nangkepejokji pu anuttin ta aning kachethelo. Sarlongki Bey zindabad! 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 Sarlongki Bey zindabad! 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 Biswa Sarma zindabad! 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 Himanta Sarma zindabad! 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 Tuliram Ronghang zindabad! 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 Hello. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.